Bon, ad tt-id-neḥku. D timseḍsit très forte, hein, ṭṭfut iman-nwen, axaṭer nnan-ak yiwen umɣar, yiwen umɣar lbaraka, am nekni bḥal-nneɣ akka qqaren-ak, yiwen umɣar lbaraka, akkagi, d akummerçant en même temps, akken d akummerçant, tameddit ḥbes. Donc, yemsefham d temɣart-is, yenna-yas, ma nniɣ-awen-id, ssalamu ɛlikum, ça veut dire ass-nni rebḥeɣ-d idrimen, ruḥ-d ad m-id-fkeɣ lḥeqq-im, ad m-id-fkeɣ ciṭuḥ n yidrimen. Donc, akkenni yemsefham, yenna-yas, ma nniɣ-awen-id, ssalamu ɛlikum, ma kecmeɣ nniɣ-awen ssalamu ɛlikum, ça veut dire yella udrim, ad d-fkeɣ adrim. Yenna-yas, ma nniɣ-awen-id axir fell-awen, ça veut dire c'est pas la peine ad tḍemɛem ad wen-id-fkeɣ quoi que ce soit. Dɣa ruḥ, amɣar amcum, amɣar amcum, deg wass-nni ad d-ikcem kan, axir fell-awen, axir fell-awen, ad d-ikcem, axir fell-awen. Ulac idrimen. Mi tamɣart-is teḥrec. Tɛuss-it. Tɛuss-it, teǧǧa-t, mi iruḥ yettẓalla, tbedd-as-id, tbedd-as-id i tqernit. Tbedd-as-id, tbedd-as-id i tqernit, yeẓẓul armi ifuk, iga-s as-yini, ssalamu ɛlikum, ssalamu ɛlikum, yenna-as, axir fell-awen, axir fell-awen. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. J'espère teɛǧeb-awen tagi. Nekk teɛǧeb-iyi mi i tt-id-ḥkan. Amek i qqaren, amek i qqaren, qrib, qrib. Tanemmirt, ar tufat.